Hayibo, endoda. Zapa utsiritsiri aliqephenge kunjani? Waring monna. Ya monna. Sakufaka kwenye wengu. Ayingodombolo ke apha. Kuthiwa dombolo apha. Wapeyile stampa. Ayisostampa esibaba swe. Istampa monna. Faka kwenye wengu kungenye level ndiyak-update nje yam. Ya. Yasizawuphelezwa izakho ayingomakambutsi ayingodombolo. Ding monna. Ya. Emana ukhona wapeya stampa lwena. Yes. Sisimali. Wa itse ngopotsa nkgono wa ka le nkgono wa ka ntho motho a na opela di tsampa. Ya. Ana le nna izwi le nna sa ya ga. Yabona ke izinto zabaXhosa ke. Ya. Yabona wathi udibanise nomngqusho, udibanise nompokoqo. Izinto zethu. Wabona. Nani kanye nayibetha ngapha ya. Bona le nna ha ka apeile ka ntlhela ne. Ke tla apeya maybe stampa or mogodu. Bakeng nna ke tlo tsholela le wena o tsholele nna ha o apeile hapa. Jonga suba namanyala. Suba namanyala. Hayi suba namanyala. Uyatyiwa hapa into ukuzothulela abantu. Awu wakiri. Ha wa apeile hapa. Man sis wena wanitsapukele ngathi ngiyabona ke uthanda kabhuza. Uzathi sisitya ngosingamadoda ngokuba uthetha ngemitsulo ngo. Ayikondini makhathande wena. Kiri ha wa apeile hapa wena o tsholela nna ke tsholela wena. Jonga foni niyeke uthi kona ngqosho. Uthi kona ngqosho. Awukuzwa gore ke reng kiri ha o phekile le nna ke phekile ke o dishela na then lu dishele nna re mona no una go ring ona no re ring ga but the first time dathi xa uthethe into zakho mothuritswiri ndizama unenglishela kancinci mfondini wa mona lwena abuzwa bano ufike abaqala wena uthetha ngesitamba ndikunqanda ngumngqusho lo yandiva awuna kuthatha mara apha xa ulapha thatheza lapha mara bana ko botsenete a o apeile mo wa khona apeya o tsukile ko mang wa apeya wena ndiseza kufaka ya levels yabona ngo ndifuna ukuthatha ngoku ndisethaveni le nna ka pele mogodu mo montlong ya o fihle mo lo tlo bona uzifake ke kodwa ndiyazibetha zweni mogodu mande payiphethu ntongoto zo mogodu mande nitala anenge mogodu mande wabona ba re keng dilo tsa ka mahare tsa phofolo re ja tsona nitane phofolo ka botsa hayi apha kuthi iphofolo kuthi bayinensi into takulu yakufotsholo ya ipiki nefosholo mara mnate wena ubuchef nyana so utsutsing mono utsutsing natsisanganto apha foni dibanise nantsika le ndawo nantsika ndawusokisha nyama ndawulinda wathamba ezamboyi Ansana ngena kuwo so kuthi ukubetha o2 hase right inqusho ya kudala ndifuna ukufaka ke kwezweni next time lena ke tothulela lwena ngithulele bathi kabe ndoda itabathi zizokuthulela omnye uhambe nawo for the make up hey fika umthulele nawo hey dimano